Dewch, dewch. Rhywbeth draw yn un. Dewch ma I edrych ar rhain. Chi di sylwi ar rhain eto, amser yma'r flwyddyn? Mae y mas ac yn bwyty, ac yn hollol flasus. A dwi'n caru'r enw Cymraeg arno, na I ddarllenau I gael yn iawn. Garllegog troed yr asyn, sy'n golygu donkey's foot garlic. Felly'n barod I ni gwybod bydd e'n blasu fel garlleg. Hefyd, yn debyg i'r ferwren flewog chwerw, mae ganddo bedwar o betalau bychain ar ei ben. Felly, ei enw yw garlleg y clawdd, mwstard garlleg. Yn wirioneddol, mae'n blasu fel garlleg ac yn wir yn blasu fel wasabi. Mae'n hollol flasus. Un o'r hen enwau arno yw planhigyn y saws. Os newch chi glicio ar y link, mae yna rysait am tagliatelu garlleg bendigedig gyda saws mwstard garlleg.